Já. Það frá því að segja að ég fættur inn í Ísverðdjófi í Ögurvík sem að svona svona rúma klukkutíma kerað á bíl hérna inn fyrirna. Ég kom hérna árið 1945 til Ísverðar í þetta merkilega hús. Þetta komið, hingað komið yfir ísinlaðan pollinn kom það 1882. Já. Og þá var það flutt á sleskjum og sennilega hestum, skamla hérna. Og svo dreig ég með talin hérna upp úr fjörinni. Hann ég tjaldi sem gerði þetta. Þá voru hér engin hús í kring, ekki neitt að ráði. Örf og eitt að tvöði hérna lengra. En þetta hús hérna sem ég er stend við og sem ég er á, það byggt sennilega 1864 eitthvað að það leiti. Því ég slóð á játni fyrir innum fjórum árum eða fimm árum og já, slóði allt, en það var ekki til fúa blettur í því. Þetta verið góðir viðir sem normenn komum með hér í kringum 1860. Okay. Ég kom hérna árið 1945 til Ísverðar í þetta hús. Pappi kipstu þá neyri hermingjara hósinu. Þá sérði að ég er búinn að eiga heima hérna í þessu húsi frá 1945 til núna að verða 2010. Gera þeir betur. Þetta er náttúrulega stór furðulegir menn sem að haga sér svona. Já, hvað heldur að valdi? Er fyrstalega fyrir utan að vera fallegt og gott hús? Er ekki bara, ég hef sagt við sjálfa mig að þú skulle hanga hérna inn í þessum bæ. Það er ekkert nema hræðsla að þú fórir ekki að fara á fjöllunum þér finnst að fjöllin verndi þig. Þess vegna er það kjarkleysi að hafa ekki farið því að allir mínir kunningjar og allir sem farið hafa héðan. Þeir eru orðið miklu menn, grætt mikla peninga, þannig að þá hafa þeir fengið víðastu brálaði, eru komið suður og kjarkur þeir hafa vaxið og þeir hafa skóplað undir þessi peningum. Hvað ertu með í þessum potti? Varstu með hérna? Ég var að sjóða svið í gær. Jæja. Nú var þetta haldið þess að sjóða svið. Það er eftir sláðu tíðan og þá var að reyna að fara að sjóða svið. Halldór sviða messu, sko. Og það er alltaf stór fjörlíka. Þau koma krakkandi mínir og svona til að borða svið. Ég á sjö börn. Það er eindir eru fjögur þeirra búset hér. Þetta ekki kaffi? Jú, takk. Já. Nú var það mjó? Nei, ég tekur nú bara svært. Já. Það er komið nokkuð mörg ár síðan við breyttum hér öllu og hér voru eitt herbyggi, hér var annað herbyggi, hér voru eldhús og etcetera, tvö herbyggi þann inn á. Þessi herbyggi skipur náttúrulega alveg hérna niðri, hún er alveg eins uppi. Já. En hún er gerbreytt hérna niðri, sko. Þetta er raun og verið gert fyrir eina fjölskyldu nú. Já, nú er það svo. Við erum bara hérna núna tvö. Já. Í þessu stóra húsi. Ég var frú mín. Og sé það. Og sé mann, marsta börnir koma hessi í mun. Þá er þetta alltaf stórst og mikið pláss fyrir tvær mennesjur. Hellingspláss. Það vísum við það náttúrulega kannski þegar fólk fyrir eldast eins og við. Þá er spurningin að þrýfa þetta, að halda þessu reynu, það er líka átak. Og byrju, hvað heldur að hafa búið marga fjölskyldur í þessu húsi áður en að? Sí, ég hef sagt að það var 30 manns hér kringum aldamótin. 30 manns sem voru hér, ekki fjölskyldur. Það hafi kannski verið þrjár, fjóra fjölskyldur sem byggu hérna. En fólkið var 30 manns sem byggu hérna. Það var búið svo þétt í húsum að þú sér það í kringum 1940. Þá voru mun færri hús hér á Ísveinu, þetta er núna miklu færri. Samt að ekki minni fjöldi þá heldur núna 3000 manns kringum 1940 og komið upp yndi 3000 manns. Þetta bara var svaf hvert með öðru og hjá öðru og kúrði. Það var ekki til að gera kröfur pláss. Þá gast legið á gólfi eða flatsang eða hvað sem var og hafðir eitthvað til að elda soðninguna, þá var það ekkert verið að spekula í því.